guarda c'è papà, quant'anni papà tu? ultimi romantici, i baci più belli, c'è una russiana, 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 ma quanto ti amo papà tu? quanto ti amo papà? tanto ti amo papà, e mi baci, i baci al papà, quanti baci amico, quanti baci, bella patata, che so, tutti i baci dai, bella patatuna, e tu me li dai un bacio al papà, eh? lo cacci via, me lo dai un bacio al papà, no, non mi dai, e ti leggo il video, guarda, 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 baci al papà, baci al papà, baci al papà, pomiglionà!